Rov qab los kawm, muaj tsis txoj lus dua na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb ces ntev ntev li mam tuaj sib ntsib ib zaug ces rov qab kawm ua tsis txoj lus dua. Nej ua siab ntev lawm, txhob tsaug zog lawm. Nej tsis tsaug zog mas thaij tau nyob pom tshaj na. Hnab thib tsib hais txog tias tub ntxhais hluas lub neej uas mloog niam txiv lus. Ua tau peb kawm txog tub ntxhais hluas lub neej uas mloog Yexus lus, mloog Vajtswv lus lawm yom. Mas yam no mas peb los kawm txog tub ntxhais hluas lub neej uas mloog niam txiv lus. Nej puas mloog niam txiv lus? Ntau zaus kuj mloog, ntau zaus kuj tsis mloog puas yog? Qhov nej mloog txhua lo nej ua txhua yam tib si. Ntau zaus mas kuj tsis mloog. Yog li ntawd mas peb los saib Vajtswv txoj lus no peb los kawm ua ke ntxiv. Qhov no mas tseem ceeb heev li no na. Peb sawv daws nyeem ua ke yom. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 4 nqe 1 txog 5 mas tias, me tub, cia li mloog koj txiv tej lus qhuab qhia ua tib zoo mloog, koj thiaj yuav to taub. Tej lus uas kuv qhia, kuv muab qhia yeej yog tej lus zoo xwb, yog li ntawd koj yuav tsum nco ntsoov txhua lo lus tib si. Thaum kuv tseem yog me nyuam tub uas yog kuv niam kuv txiv tib leeg tub, mas kuv txiv twb yeej qhuab qhia kuv lawm. Nws hais tias, nco ntsoov tej lus uas kuv coj tso tseg ib zaug li, ua ib yam li kuv qhia koj lawm, koj thiaj yuav muaj sia ua neej nyob. Cia li txais yuav lub tswv yim thiab kev txawj ntse. Qhov no mas peb los nyeem phau Paj Lug hais mas hais tias kom yus cia li mloog yus niam yus txiv lus, rau qhov yus niam yus txiv yog ces qhia niam qhia txiv ces qhia tais qhia diav qhia puas yam puas tsav rau yus nraum ntawd los na. Yog li ntawd yus yuav tsum mloog thiab khaws tej lus ntawd zoo cia rau nruab siab. Mas peb mus rau qhov nab nram hav no nws hais li no tias, muaj ib tug tub, no yog kuv cov uas lus uas tub noog kuv hais tias, xib hwb, tu siab tshaj, tiam no hmoov tsis zoo thiaj yug los rau tsev neeg pluag no. Muaj ib tug tub mas nws hais rau kuv li no hais tias, xib hwb, kuv mas tu siab tshaj plaws li na, tiam no mas txoj hmoov tsis zoo es yug los rau tsev neeg pluag. Peb txhua tus yug rau tsev neeg pluag xwb puas yog? Ces cia li tu tu siab tias yus niam los, yug los txhaum rau tsev neeg pluag no thiaj li, ces yus npav txim rau yus niam yus txiv thiab os. Kuv teb rau nws hais tias, tsis yog li ntawd, yog tsev neeg pluag yug tau koj los no. Tsis yog yus yug los rau hauv tsev neeg pluag, ho yog tsev neeg pluag yug tau yus los puas yog? Kuv teb nws tias tsis yog koj yug los rau tsev neeg pluag, tiam sis yog tsev neeg pluag yug tau koj los no. Puas yog tsev neeg pluag yug tau yus los na? Kuv hais li ntawd rau nws os, tsev neeg pluag yug tau koj los. Thiab kuv hais rau nws tias tsim nyog koj ua tsev neeg pluag tsaug, txawm yog lawv txom nyem los lawv niam muaj luag tsis kam yug yus li. Yus twb loj lawm, yus xav yuav yam twg, yus yuav tsum ua pauj yus niam yus txiv txiaj ntsig no puas yog? Mas peb tu siab hais tias, sim neej no mas yam uas yus tu siab tshaj plaws mas yus yug los rau tsev neeg pluag xwb, mas yus thiaj tsis muaj txhij muaj txhua li luag tej na. Cov neeg muaj lawv tsis yug yus, lawv yug lawv ib co me nyuam los pav, me nyuam los pawv, lawv tsis yug yus li no puas yog? Yog txhob muaj tsev neeg pluag ntawd mas tsis muaj yus no na. Nej puas ntseeg li ntawd? Rau qhov luag yog luag, yug ces yog luag lawm, yus niam yus txiv thiaj yug yus xwb no na. Mas kom yus pom yus niam yus txiv txiaj ntsig li ntawd. Qhov thib ob, muaj ib tug ntxhais hais rau kuv hais tias xib hwb, kuv tu siab heev, tsis xav ua neej nyob, vim niam txiv tsis txawj yug, yug tau kuv tsis zoo nkauj li luag lwm tus. Muaj ib tug ntxhais mas nws hais rau kuv tias xib hwb, kuv mas kuv tu siab tshaj plaws li na, rau qhov kuv niam thiab txiv tsis txawj yug, yug tau kuv los tsis zoo nkauj li luag lwm tus no na. Yug tau yus los tsis zoo nkauj li luag lwm tus. Kuv teb nws tias tsis yog li koj hais, koj niam koj txiv txawj yug thiaj yug tau koj, koj yog tus zoo nkauj tshaj hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug zoo li koj. Tsis muaj ib tug zoo li yus li os, neeg coob npaum no lub ntiaj teb no, nto billion lab leej xwb tab sis tsis muaj ib tug zoo li yus li. Nej mus nrhiav thoob plaws ntiaj teb no mas tsis muaj ib tug zoo li kuv thiab. Yuav luag khwv xwb os, khwv lub hauv pliaj, lub qhov muag tsis khwv lawm, lub qhov ntswg tsis khwv lawm, ho muaj caj zog lawm, kuv ua tuav caj zog no. Tham lus ho tsis zoo li ntawd thiab. Tej tus nws ho siab zog, tej tus nws ho qis zog mas yeej tsis zoo sib thooj li, nej puas nrhiav tau ob tug sib thooj li? Txhais tau hais tias yus yog las vas phij xej hauv lub ntiaj teb no uas tsis muaj ib tug zoo li ntawd na. Yus xwb thiaj zoo li ntawd. Vajtswv niam yus ua yus yug los rau tsev neeg pluag no, tiam sis yus mus kev mus ua tsev neeg pluag tsaug hais tias niam thiab txiv, neb txom txom nyem, neb pluag pluag los neb tseem yug tau kuv los thiab. Neb yug tau kuv neb tsis muab kuv nplawm taw pov tseg na, neb tu kuv yog, es kuv thiaj loj hlob ces yus ua lawv tsaug na. Nej mus tsev mas mus ua yus niam yus txiv tsaug na. Nej puas kam ua? Ua yus niam yus txiv tsaug. Tsis tas li ntawd xwb, qhov thib ob, yus txhob chim chim tias kuv yug tau los qis taub, kuv yug tau los tsis zoo nkauj, kuv yug tau los puas caj, kuv yug tau los tsis zoo li luag tej, txhob tu tu siab lawm. Koj mus nrhiav ntiaj teb no tsis muaj ib tug zoo li koj kiag li os. Peb txhua tus zoo ne, tag kis no kuv twb tias txhua tus puav leej tias qhov ib na, yog hais tias koj txiv tsis yuav koj niam, es koj txiv ho mus yuav dua lwm tus los ua yus txiv tus poj niam lawm no, puas muaj yus los tsis muaj na? Tsis muaj puas yog? Pab nram no ne puas muaj? Yog yus txiv tsis yuav yus niam na, yus txiv mus yuav dua yus txiv ib tug hluas nkauj zoo nkauj lawm tsis yuav yus niam no, puas muaj yus? Tsis muaj yog? Nej ib co phaj tias tsis muaj no, sawv daws pom zoo ntawd ka. Ib muaj ob tsis muaj, saib yog qhov twg no na mas nej mam mus teb rau hov. Tiag tiag yog muaj sij hawm mas kuv tom nej tob tham los kuaj rau koj nej tab sis mas tsis muaj sij hawm na. Mas li no na, yog hais tias qhov thib ob, tsis yuav kuv txiv, nws ho mus yuav dua lwm tus no puas muaj kuv? Ib muaj ob tsis muaj. Leej twg hais tias muaj tsa tes. Yog tias kuv niam tsis yuav kuv txiv, kuv niam mus yuav dua ib niag hluas nraug lawm, es tus uas nws yug kuv los no puas muaj kuv los tsis muaj no, leej twg tias muaj tsa tes. Leej twg tias tsis muaj tsa tes. Coob hais tias, xuam coob tias tsis muaj, cov no ne muaj los tsis muaj? Kuv nej puas nkag siab qhov kuv hais? Yog tias, yog koj yug thiab, yog li mas koj hais tau. Ob lo lus no hais li no na. Qhov ib, yog kuv txiv yuav kuv niam, kuv txiv mus yuav dua lwm tus poj niam lawm ces